Praise the Lord, Hallelujah, ani Kristoni takuk tei bukuk sang subra Jisu ni khaksang ma norok joto bai tongthung. Tini kaisa kok norok no share khlainai, ang koine norok no puilan simi paithak jora nai tongnani bagai. So tini ingka abusi kok salanai kaitor nini bagai kotor kaisa wansuk jak tongo. Kaitor bono poito khlainai. Bini sajak sajala rokni bagai kotor kaisa wansuk jak tongo. Nini bagi bo, ani bagi bo, jeng joto poito khlainai rokni bagai. Padingke aboni bagi jeng elambak ni koktai podilayonam. 1 Korintian 2:9. Haifano elambago hai nei samahai. Korok sapano nugyako, khnayako. Korok sapano omahai engana hnei wansuk yako. Omotui rokno kaitor bono hamjaknai rokni bagai tiar khlaika. Kaitor bono hamjaknai rokni bagai tiar khlaika. Korok sapano nugyako ani Kristoni takuk tai bukuk song kaitor no hambai redi. Subra Jisu no hambai redi. O hamari nono rumani bagai. O sungsani bororok tamo wansa, tamo truksa, tamo judai, tamo ranggenang, tamo bororok. Korok sapanom nini bagai kaitor wansugui tongmano kebo fano nugyako nona hamarina ni khasongui tongmano kebo fano nugyako bomohai jinis ngai tongka kebo fano khunju babe khnayako o sungsaro kusu kreiko je nono runa ngai tongmani o hamari special hamari tiar khlaijak tong bui kebo khnayako bui tubo nugyako buini bakha wansuk mabo phayako je omohai engan hnai elambak suno srai se ani Kristoni taku bukro o sungsani boro wasu wansuk yako omohai hamari ni bagai ani Kriston taku bukro o sungsaro nung nugui manka borok ranggenang mani borok ni dalan kotor nuka borok ni gari gura kotor paimani nuka bike rok paiman nuka mobile dam ni paimani nuka tabuk sengsaro naisigi naikangangke aborok no belai kano jeng torjak layo pia tamusaka Bible borok wansugui si manyako nini subra yung kaito nini bagi tiar klaijak tongo o sengsani borok ni bekhao amohai klainai ni bawan sogyako amohai engnai ni bawan sogyako amohai kotor kaisa hamari nini bagi bawan sogjak tongo ani Kristen taku bukoro aboni bagi nang tabuk norok no abono sanamu chungo khata thidi okok no bar masau Jisu no poito khlaina tongdi khakrak ke tongdi suri ui tongdi o elambak suno moito khlaisao o sungsara tongpru no chungo hamari no manai thiyasani no chungo hamari no manai apru bui nugui wana jaknai apru bui chini kok no khnawi bro wana jaknai omohai kotor kaisa hamari omohai kotor kaisa samung chini langmao subrai Jisu Kristo khlainai amen omohai kotor samung bui nugyako bui khnayako bui wansugui manyako omohai samung kotor Jisu no poito khlainai borok ni langmao khlaijaknai norok poito da khlaya aba ang semenya but ani poito bai ang tini norok no sao salsa nung poito krakek Jisu no surui tongkangke bono khulumui tongkangke nini langmao omohai samung kotor nuknai omohai wana masinsa nung nuknai apru nung wana jaknai nung sakbai thangbo ang bo obo wansugui si maya kuble ang bobo wansugui si naya kuble omohai ang waisip no khnaya kuble omohai ang waisip no nugya kuble nai taitor jepru nini ani langmao samung khlayo shocking khlairo wana masinsa wansugui me omohai samung khlayo praise the Lord hallelujah ang norok na example nan muchungo Peter jepru tuyok lagai tongpru bopuda wansok na je Jisu tuisa katei phai bono yagromai atinti sawan hanai wansogya bo maya nubo nugya kaba khnaya kho but Jisu no brokni khao poito tongma bai Jisu tuisa katei himui phai Peter no mathangkha Peter no tui keleknani yakni phyoka ani Kristen taku bukrok abahai no jeng nangai tongmani jorawom kaitor saimano tamo khlainai aboni bagani Kristen taku bukro poito krak angdi
nin ani langmao salsa kaitor samong kotor klaine osungsaro tongfruno aboni bagai sakno kathar ke elambak ni kokno poriui poito krak ke a jorano a salno naisingai tongdi kaito norok jotono hamari klaitung poito krak angdi